Risi liabu laktana inthoklaga lainabu konkhatli magi dadabu kanbani mikupsidasu magi thawaini leirangni hakchang adusu manglagani matam loire haiba khanglabani phatraba thawai changkraba liana Risi hatnaba honarakba adu ubadagi takhelaina sayonbi leirang magi hakchangda maya thawraba thang aduna sokhankre liagi phatraba wakalna magi oiba phanglaroi khanglaba Risibu mihauba kalakpa henkibana hatnaba hotnabani leinaga wari saringe tanja adu lauraga Risigi matungda laktuna thangna thingduna hatnaba honarakpa thawong adu leinana uduna Risibu inthoklamduna leirang magi hakchangda sokhankre Risibu kalambani kayamuk nungsibagi haiba adu mayek sengna taklambagum Risi asawbagi mairi chawkhalaklei adungai yubrajki mathawna adumakni magi mafamda lakliba khwaidagi luna chena nungsina thamjaribi mahak aduda asukthina otnairaba amadi mikupsida uriba mayamsida Risi maya karak chiklei nupini haibusu kaukre liagi satam oirabasu sanariba lila mayamsida yaisnagi thawaini khangbana tamthina puraklei liabu thawai adu liagi hakchangda changduna lengdana leikrabani amuhana thoklakpasu yararoi thawai hakchang ani punkrabada yaisna chaina fanglei magi upai leitre karigumba mahakna liagi hakchangda changduna leiramdrabadi sakudaba thawai oina adumak leigadabani kana amatanasu mapu maithiba piba ngamloi adubu magi phatraba wakal amadi Risibu mihaurubana maga naksina hotnabada liya hatoklaga hakchang aduda leikiba maramna ma haujikti liya oirabani magi pangal leitre aduk thina furadu fawba Risi handre tanja aduda ngasai tanarakiba sanahal mafam adu yausilaklei sanahal ubada liya du kire amuksu anobu mapok ngakta oidunasu mamangda sakti leiba ngakta oikibana kibani Risi leimaida tuduna leiriba liyabu mana fariba beldu lautoktuna mangaksamda krak laksili tamthiba misak onkre phatro thawai nangni taibong pala sidaki manghangane ngaiko khonjela mana khamlakbaduda Risi yenglai sanahalni ngaiko magi thawaidi mai thaduna manghangadabani asi haiduna sanahal changsinduna Risibu khamlaba matung liabu uamada punsinkre hanana puduna laklabani mai thanaba macha liasu sabtra tawraklei thak niklei mafam adu nungsisu kanna sitli unawana koipai paire liagi hakchangda leikraba yesnagi thawai adu manghanaba honarakpaduda thawai adu chongthoknaba honarakpani adubu ngamdre amata oikre hakchang thawai anidu puduna lagliba kerosene adu liada haijili aduga mai chukre lauba khongbana nillei mafam adu mai hek chubaga achakpa mairidu yenglamda Risi leinaki manakta chensinduna konkhatlaga thangduna chenthораklei mafam adudagi adugwana leiradu faw leina Risida yengna noglai dada lepo hey mafam asida patharage ayam ware tarabasu tasinada khongthang kana thangduna lakpani adubu solai amuksu lepo ayam ware wai haina tatana suraklabada awabadu kokhaningbana khongthangba ngamdre Risi wai lepo haina hanjin haiduna khambani makhada khu kunthaduna mathada sejet konsinduna hikik lauraba khonjelda hairai waba faro aigi bem waba faro ai kaidu haibano be ai to phom khangdre leinana momonokbadu uragana heli Risigi thamoi kaibadi mikuptuda mana momon minok noktuna nungsiba mityeng yengduna nupa magi thamoidu niknik lauhanbani hena awab piba oina thoklare aduk nungsiba minoktuna karigi aduk wahanbano leina tapna hairai atihada maning tamna ayet apal leitana pairam balaichil sumangkre kanana kamluni leichil mahadi saklon yambani mikup amad mangkiba hingi nong thanggomna asangba upalna
leimai da kenkibago dada egi punsigi ijelsu lepke hairakle adubu ayam halakike wahai matek sing adu sor honba ngamboi ngamdaboy wana hairambani wai haibaduda risidi waba pharo haina machinda sonba lepte hairiba mayam tu taraga mapisu tup tup daduna kapli be nang kashi tawwa yaroi nang waba pharo be leina mamitu amuk isinba haurakle sor sangna sangna holaklay adubu risidadi mieng adu soithoktana yengnaba hotnajai be thawai oikrabasu hakchangsina mangduna laikrabasu nangi nami oiduna ai lengduna laike dada ai ware ai ngai hapte tumge dada ki itanusina amukta na konsumbiduna ai bu sumbiyoba ai bin tungge mitsi pangindre was ngang ware adu ai wangang ningde mitsu bisinduna ai leningde dada ka wari saduna leningi nungsi bawa mayam hainingi dada busu yengdu da leiningi haina leina su mapi tarakle risi hik laurakle be dada kai do haibano nangi gaise ete bagamtre asigum ganingai si tawar nang wai haigar se tumo dada sungai kuina tumganu ko kuina tumladi dada saugani leina amuksu pirang lakta momon noglai haina leina mamit uisinkre wangang belebkre masa lenglakidre risida kolamba makutu taragle leimaida khangle mikoptuda leinadi punsigi tumkre haiba risi angawba ole khumlaklaroi wanganglaroi haiba khangna wari saba haurei mamit panglaktrabasu magi bemda yengduna be dadagi nungsibe hogalo nongalamdai dagi amam angan sinarakba chiklana nungsina khonglakba khonjel singche tase dadagi lingjungda nga thaduna wari liru lao nang wangang ning haibadai ai tagi nang na liba wari ai taringi nang na inakta leina aina kaplisi kaigiro be dada kapleto yengo mit pamo be nang themlaroidro wangango se be nang wangango nang na tumkrati ai tanta kamaina wari sadoino mina ngawbani hairoidro ai mu ngawan kano choirol sung angan kano be nang kumlaklaroidro leinam su yelami maikai tara lam yauna pukning huba leinamni leirang nang bunung sibi nangi matam loirakladuna chatlabasu nang amu halakhoko asit awan thasu natana singi leirang nang nakenbadi pirang kangdana bagi masakni risi kapahenman bagi makhol thokpa ngamdre hi haibadu kaktani tariba makhutna chena konsilli leina budi thadokte mangkhini kire magi thawai oibido kapna hairi amuksu be hai ai kana gale hodoino ai kana da fagi tawgane ai kana da bem ko doino ai kana da bem ko doino nang tumki nang na tumduna leibagi sakfamse ai yengde se mit pago be ai atai kai supamde nang wangango nang na wangang bodu khak pame nang na lo thok tabi hoiduna tumduna leikrati dadadi kana da faki tawduna lagnagani nang wangango be nang wangango nang boy kidaina dadasi miraiduna lapna chaloi haina aduga kaiki ngasina tuminna tumkribase na pakina chong
ningtivi leirang o takele nujagi mupal tangjabi singel nangi nagulde nujagi napad chinbana yenbani magul leibi leirangse eigi nuksibini eigi tawaini oirabani namikupse asengba taiba haukiba mikup karaduna oiramlaba manglangi sangsar mikap thoklam loidabani sangsar adudagi oikre adubu manglan nungsibana yomlaba atenba mikap karagi manglan idunasu thamlamlagi nungsiba manglan ado amubu machuna mayek lad maming chatpane singel leramase thamoy gi leikol da satchapine koloi minglena takele achauba leirang nate yamna supikte yengli khaisa pende saktam dining tije leinam da chukravane heigi hakjangde koklarwa takele leinamde nungsi leinamse leirang nate nangde aigi thawaine aigi nungsibine taibang mirakta leisa tambaki duna chatkrabra saluroko santi ki lekolda adubu nang halako ngai duna leramge nangi anawa saglon nungsi duna leramge adubu kanki gadara mitlugi piranga sini Echal na ina chen kre Echal se tingbina wa nang amuk halak ko leina gi hakjang di mangkre tapna ningthau ta thawai mangkiba mikuptuga chakmanana ngasisu leina gi hakjang mangkre lehauri bahai babu mana piramba takelai du khakdani risi gi khubam nungda lehauba risi leina gi hakjang na tapna manglak paduda angau bugum phuk haugatlaga manil adu konsinduna phana batanai adubu phaba ngamhaude mangkre aduma machet tana kairaba thamoidi karamna samdingani masa pumba sontharakle leimaida amuhana khukura kundaduna mamai upsinduna hikne kablai khangwa ngamdre risi thamoyedo themjin binanaba kana leitre makut kubam nungda leiriba takhelai aduda munna amuksu yengi aduga amuksu apikpa leirang aduda nungsina makutuna nanbi soli machinda Thawaini nangdi mamine eigi Thawaini mamine leina leikidabagi pau loine khanglabani mathau mangamdi pangthokre adubu hakjang adu thiba phangkidre haina losinki asengba mamit mat uhoba sing adudi risina kanada su tamthokludi mahak dingairi ngasisu halakini haina asibani haina laude angau bagum namit khudingi soli tattana ma halakini haina risigi khongthangdi panthumpham kadai dano khangdaba haibadu oiraklei satki mafamdagi halakani khangde leikiba mafamdagi hengani khangdre mahakna toyne satpa mafamdi chingadudani magi khongthang khudingdi harisna senari mathanda thadokpa yaba nate mayamna angauba wakhal choiraba mi amagum ubadi nate risi wakhal choiraba misak nate magi bemgi wakhal khaktada tauduna leibani halakini hairambaduna ngairibani namit khuding leina mabu thadokuna chatkiba thamasingdi yam silaklabani poklamle mapoksidesu leigi sagaida takhelai leirangdi leihaurabasu risigi nakta saktam di mangkre leinagi mapok kayaraksu poksenu leigi sagaida adumak sijagi haina haikiba wahai adu risi ngasisu ningsingli achikpa ahingi matam achikpa athengba ahingda silakpa liri humba malangbana haksangda yeibadi ayingba faudre ayamuk halakini hairamba
lainagi aroiba wahaidu oina tahalle risigi mafamdadi ahin kayasu mafam marangkangda tumbasu yada lelakpani ningsinglubada hanjin hanjin su kapi nupa mana makol thokna kappa lainagi haktaksida masing yamlei karigumbadana choirol loli mathanta ka manungduda noktuna wari sabasu kayani awubasingnadi risi ngaure hainare ngasisu chak saba matam oirakladuna kitchen chumjung laklei risi matai maga sana halga leirami risi changlakpa ubada hairei matai mana atomba chak saragero nangbo dining chair amada pamthaduna kumlakpani hanadi yenglakti wakal amada leibagum tumina ayengba amada yengduna family tha kharasida hongkriba risigi ahongba mayamsi angakpani khetnare hanaga yamna asuki mati khetnare laina leitaba magi punsidi angawba onkhre matai madu chak sembirai risigi semba loiraga risigi mangda tapna thami charose chaba thapko matam naidradine nasa solakani atomba nang sumaina tawganu matai mana hairidu tarasu khumde famlambadu hogalaklaga mangda leiriba chaktuga injangduga makutna paikhatli henthoina kadhaidano sida saro itaima aibe mahana pijaroge ma chaklamlamnani masasu yamna sonbane wai hainasu toina hai chaklam herkani aina chak pijadradi atomba sanahal risigi mataudu yengba ngamdre choirol nate lolibadu tawfam khangdaba awaba mayamduna hairakpa wani risi angawa misak nate risi amuksu makhutu thangatlaga mapidu nanthoi mana chak sadradi aishu chaningdi mana wafaraga halakini yeithima henthoi kaple atomba nangbu choirol nganglenu kaidauge nangna asumda sum leiraga itei mata mochau ima khoi mayamse yamna wai nang adumna tawganu risi kapningbadu phajinduna khublai itei ma ai choirol londi ai angau busunate maga wari sawane ai maga wari sadradi kanaga sagane mathanta ka manungduda tumina leibado yenglaga aishu tumina leibado aishu yamna wai mana wa ngangrasu aina wa hang mayam hangbada mana pakum amata pidrabasu aidi wari adum sagane anam kanbine ma anam kanbi oikre wa ngangu yadre nungti ke ingonda munai yenglaga nokmi adum lay henthoi wangang lakhidri illiba phijiduna mapidu taithokpa leptri risi su kaplibani ngasaidagi mana hairiba mayamdu mapita na haibani aina chak lurugi haibado madi momon o itaima kumlakte chak lamlondani ai maga chak samina rokhi risi mapidu sasatai thoklaga pukhrei chak injangdu henthoi du tanagi tawi risi bu sanahalna khamlurano thembasu yararoi magi apambasida yelagumsi tapna kawu ngamba hoisino asi hairaga sanahalsu mitpandagi mapidu tapna taithoi mitpangna manglangum gyan dadaba risigi choirol mayamna magidi sangsarama oihali manakta leitaba leinabu leiri kana wari toina sabani photo da yengduna wahang su kayani hangliba wahang chama dugi paukumdi amata fangdi adubu risidi paukum phangdaba wahang hangbana hena nungaiba oikrabani supna tangi leinagi photo aduda tariba makala maithong momon nokpa nungsiba magi saktamduna risibu harauhanba nokhanba awabasing adu khajitang oirabasu kauhanba ngamli adubu asengba ahingba nate manakta leiriba photo adudi
फोटोनी हाइना निंगसिंगलक्पा मिकुप्तना अमुकसु कपचै थवाई हक्चांग पुकनिंग वाखल पुमनमकना लुप्तुना नुसिबा मतौदुनरा लैनागी थवाईदो ऋषिगी मनाक्तगी हेनखिद्रे चाबा तुम्बा खंगदा लैरक्पगी ऋषिसु मसादी यामना वारे पांगल सोंथरक्ले चाय चादबुदि नते अदुबु ममिंगतगी मंगाइरे चारिबदो तुमनबा होटनरसु तुमथबा यादा लैरक्पा नुमिति था मसिंग यामलक्ले उइरुम उइरुम ngaihak tumtharakpaga mamangda laina amu urakle momo nokna ui mahakti hairei dada kaigino dada na nungti ki kapbise ai dada ki nakta leye lapna chatiye nanakta lengdana laina karigi kaplino saksu chade tumsu tumde adumna tawradi soidana naharaniye asi hairam laga laina mami sami tawram laga amuk mangkre mikup phana tumthadriba risi amuksu longna fu hogalai ka adu sinthungna yengi laina leibra haina phamung nakalda leiriba table machadu da thamliba diary adu amuk loduna hangdoi laina na piramba takelai adu cheksinna diary maraktu da thamjabani diary adu hek hangbada lainamdi hana yelaklei nungsiba taseng balainamduna risi mamit chejet usinduna tarake tarama mapi adu phajili lainam aduna pukning ihan bangamdre henadum awawa piri maisa fanghali nungsiba lainam oirabasu maisa fawbani wahai kharasu isili diary gi lamai aduda masanana khumjinkhre iribadu loibaga aduga thamjinkhre diary adusu mafam chana risi balcony da thoglai ahingduma tumthaba yadre ayingba nungsit sitlami thabalsu masik mangal naina thoklammi ahingi thabaldi ningthijabani mangalsu lam yaubani ayengba kanagi pukningsu chingsinbani thamoisu inghanbani thabal mana adubu ahingi ningthijabi thaja mahakna risigi mafamdadi awaba halalli nungsiba mikup kaya ningsinghanduna marul di thokta tuminna chirol tawrakliba liri sipa malangi sahumsina nangbu ningsinghalle nangna chirol tawrakliba khalurebe adubu oiramtre nangi chirol nungaiba sangsara amada leihallibra be nangna aigi manglata hek laklibase manglata nangna toina lakpadi phajaba mon lauba leichilka chap manai leichil na mangkibago mitsina hek pangthokpaga nangdi mangki manglan adugi sangsara duda hei leiningdi ben nang yaudaba punsi nang leitaba mafamse awat bagi awat pangakta angan basu mamsille haja basu karino kangre nungai bagi mahau su mangre momon minok su nokidre be nang haloba dadana nang kadai de thi kadabano ai nang bungai ri nang halak loba kumon di hauki masing yamle hauki ba matamdi magi mathaudasu mai onsinaki hauki ba sing kaukthokna ngasi haiba mikuptugi sintha tawnakre hayengi tawgadaba mathau karino khanakre ahongba haibasi leiba tabani thabak thoramda ahongba phana leisenu kaungamdaba thaudokti kauba yaroi kauramba yai punsi haisidi makal ni anauba ahenba kaya lakani khana hingnaramba yai adubu madu risidadi oithokte magi mathau ningthina tawrabasu ngasi fawwa lainabu kaudri nungthilni nungsana yakai saba matamni Jessica mapagi mapi marol khara suri mamana fi sari mangolda mapana tumin family mangol machi amada sana jawba tuminna sum leirambadagi bilasini bu mama lepko nangi fi sabado bilasini na kaidori makhoi baba
Mit animak udraba aina karigino mikupsida icha lainagi saktamdo mayek sengna uribase. Mapagi wadu tabada Jessica fi surambadu leptuna mapada yenglai. Bilasinidu fi saramba adu leplaga mapuroibagi manakta laktuna famthai. Karino makhoi babana haidubo? Kuire icha adu udaba. Ningsinglaga wahai khanglaba wafamdo ningsinglagumsi. Mama aise yamna phate. Ichana waraukiba mayamdunane ngasi pangliba awal chaina mayamse. Chaina panglaba matamsidadi lale haina haijaba pau phangre. Ichado warauduna tumak satkrabane. Manglanda laktuna baba nang nungairibra haina hanglame ngarangde. Magi thabak suti leiba kana hek hek lakpa adugum lakadra haina khanbane. Adubu icha do lakhidre. Bilasini mapuroibagi mapidu taithokpirai. Kaplanuse makhoi baba tuklose. Jessica su mapi sindaduna tumin mathanta mapukningda sonjai. Iche nang si hamna nungsi ko. Iche nang halaklaroidra. Lale haina hamuk tangdi iche gi mangda leptuna haizage. Nanahu ngakpiba ngamlaroi haina sauduna chatkiba numitudagi iche gi masak uba phangkidre. Phattaba wakhal cheluba phattanaba silubagi cheraksu phanglai. Awabana koisilaklaba punsi oire iche. Jessica su kaplai ningamdabana pikthalai imung adudi awatpagisu awatpa ngaktani. Jessica su loyumbana thosabidaba amadi otnaiba henonbadagi yumsida lairabani. Hannasu yenglakidre awa anafau hanglade loyumba Jessica amadi mamasu inakunba minungsi leitaba imungduda amuhana wa ngangkidrabani. Magi ngamnanaba mama masa sangduna hotnari. Awawa masak khanglaba matamsidadi asoiba pumnamaksu khangjarakli. Ningamdabagi mahinasu maiwairabani. Chahi kharadi haujinkiba khanghaude. Thawai oirabasu lengdana leige hairambani tattana. Wahai singdunara manakta leiriboida khali. Mafam khuding magi manakta leiribagum phawhali. Asuk kuiraba chahi kayase nongmata kauba leitre risina leinabu. Kalen maisa nangluraba ningthamtha lakpagum naken thagisu yeningtha leibagum lagle ingagi nongjusu lepa leita churi numitusu. Risi nong thuplambani mikup kharagi mangda mahakna leiriba mafam aduda atopa mi amasu changlakpadagi ma mafam adu thadoktuna chatkre. Changlakliba misaktu risida haifeti yenghawi adubu masakti uhaudre. Risina leiramba mafam aduda dairi ama leiridu uduna changsilaga laukhatli. Aduga khonjel haurab kawi. Somgi dairi lehaure. Adubu takidre risidi nonglaktuda satinsu yauda adumak chatkre. Tadabaduda amuksu soli machinda tapna. Nongmaraksida ngaubrasiba satinsu yaude. Migi dairi ni hangdoktunadi yenglude adubu yengdaba yaroi matagum khanghauda makhutagi taduna leimaida tabada dairi gi lamai anigi marakta yauramba akangba takhelai adu taraklai. Sat khungkatuna mikup khara yenglaga dairi adu hangdoktuna hapjinge tawrubani. Adubu lamai aduda iriba wahaising adu urure. Aina aigi dairi asigi lamaida nungsina thamjai. Akangba takhelai leirangse luna cheksinna pamuna tagat pa takhelai mangonda kisu henkre. Akangba leinam yaudraba leirang asina leinam yaudrabasu haukraba nungsi waride hele mahakna ningsinghanba thot nauba phajaba leirang made matam khara khaktagine. Adubu akangba takhelai asidi matam chuppagine hele nangna nungsibasu hele nangna pumnamaktagi. Bam, you are no longer here. You are gone.
but I hope we will meet again. Wahaysindu paba loibaga ngasai chatkriba risigi maikaiduda amut yenglai aduga tanarai phana sangna chatlamle khongthangdudi kanna thanglamde risigi manak hek yaubaga satindu thangsinduna risibusu chotanaba khanbirai dairi hundome tariba khonjeldudi tu chungkre khanghauda sakfamdusu yenglai risi mabu khamlibasi kanano haina kuina mangluraba sakfamduga kuina urudraba maithongduga chap manaba sakfamni magi manakta magi mamangda lepliba nupi asigi masakse nokadra kapkadra mikup aduda tawgadabasi karino risi magi mangda leiriba nupiduda munna yengi angakpana pikthalaba mityenga magaloinana thamoidagidi kaurakle bem haina adubu chinba lanba ngamdri khonjel thokdri sumunna yenglaga leibaduda pisum suktak tawraga amuksu hairei dairi risi magi sakfam hongkre khumlai tapna sorry asika khairam laga chatke tawi thaidoptuna adubu khamlai ngaikho nungsu risi chotlani chatminase magi bemga sakman nabi nupido amu halakini hairam bawadu hanjin hanjin manakong sita tarakle risi masadu hainadabasu fauri adubu namdana chatminare ngasita thengnaba nupiduga hana khangnakrabagum wari sarai nupidudi koiba hangoiba leita nangi dairi se aina pathokre migi dairi pabase phate haibane ado aidi pagena pabadi nate soibane hairudugi paukum dipida yam khangningna risina hanglai nangi me nupidu risida haifet yenglaga khumlai leichiklen risi tapna leichikle mingdu tapna sonbani mittagi mapisu khanghauda tarai risi madu leichiklen na ukhre kidurage risi haifam amma khangre thajadaba ngaktani thokliba tawriba mayam asi oithokadrani haiba wahang asi hanjin hanjin su hangjai oithokladauba mamangda magi mitmangda leiraba mayamsi haujikshu thajade risina anidu wa amata ngangnada ngaihak chatlaba matung risina tapna hairei leiche phatkhomi amadusu nangi samsidi tintare loina ngangi asi hairaga kari khalurabano khangde nokpe tawraga tapna haijai be nangse mangau TV lamhenbi oirabo samtin tare hairakpaduda leichiklendu sangminglura male musuk muba masamdu angangba sangjinbadubuni risina tin tare hairibadu leichiklen masamdu nalaga hairei nathau nati bungo tin tare kai nongsot ke ga sulhaurona asi hairamlaga gam gam satindusu puduna chatkre kuina nokludraba kuina urudraba minok amadi mikupsida risigi maithongda yamna magullaina yamna tangna uragle magi thawaidugi sayoni pumnama magi mami ngaktani leirangdo athoibido takhelaido nungsibido thawaido aigi mamido aigi matana sida Thawaini Mamini hairiba wari asi loisinjare mathang anauba wari amaga punna muk thengnarasi